Nilip MSC constituency ke parlo Chotiana Ram Terang Arong ing headlangso Baptist Fellowship amikar Khorsing Teron Ben Rekha ing tipia tumaso poaklen Mevin Teron Certificate of Theology angdeng kachepa-un dunsi api apor pen mondulia phan nongmi kewanpi Mevin Teron alang libi hek penta kumkardeng pongsi kibut kithip ketheng lun karju lam kethan aning hang pikabangphu Alangli Dokhora English School along Low Charlie Dunsi Puthot Manja Nihang Karbiang Long Association Mate NKBA Mission Center along Houghton Bibles Institute along CTH angdeng Charlie Dundo Mevin Teron alangli hem kiduk det ang bong sitami methang asopo kacharli ahin unvek nangji po akimang pananjok amethang chongdat chot lapen thengchojor chot sitami asupo phan pacharli Dundo Bonta kachepa-duk alea bangke arnam nang pivek jipu aning cepat hesi piniarni ana bangke CTH angdeng unpa mesi api apo lapen mondolia phan nongmi wanpilo Kacharli esek donra pendanglok Dokhora Baptist Church mondolia himpen sitami khi dar pendanglok bidi sore kardong pen aning ke pathidun ning ke parundun lapenan parta methang fellowship himpenta kenang sot an cerap cedurun phothai Kiro Pajupong. Anjalong padun bangke munduli pen la pen rong pen fellowship pen don rap pen nangrabun pen itu ladang ke padun long lo sinon along apre kicada im paralang ya kemang do konta ni itu nonomati cross party thanata bela bonstami la kidam tang munduli rong ru pen fellowship tapen don rap tu nangrabun sana taksi non Iwang hilang sambil sangat hak cerah untuk bersih nili cuniri lo mate curul. Nili CTH bangke tangdet pen non BD pen BTH ke Charlie tuja phansi akemang padupon posi Mevin Teron pen ningji pontu. Nanglemen ke? Nanglemen Mevin nangleku ke Teron. Teron di. Nangli tu mau fellowship men ke? Inghelang so Baptist Fellowship. Nangli kupia course lo manjalong nangli Charlie dun ke? Neli manjalang Charlie dun ke stage si Charlie dun. Course di. Oh. Nangli dak pen convocation long tang lo gadi. Along alo. Then nangli ako kang tu yang deng mate BTS. BD anda nangli ke Charlie dun ni phanak ko kemang do ma. Oh kemang do BTH tanget pen BD lapu kemang do. Then nangli ko nasi ako porhi tulang pusa nangli ning kematha. Lili kemang ke lagi silong si Charlie je sini ha. Kemang si Charlie di. Koila mati pen Samson ingti Karbiang Long Lang